Seemtirnak a tumpi 46. Jakob le a innsang Izipt ah an feh. Jakob cu a neihmi thil hmuahhmuah thawn a pok ih Beersheba a thleng. Cutawkah a pa Isak ih Pathian hnenah thawinak a pek. A cuih zan ah langnak a hmu ih Pathian in, "Jakob, Jakob," tiah a ko. Jakob in, "Bawipa, hinah ka um," tiah a ti. Cutikah Pathian in, "Keimah cu Pathian, na pa ih Pathian ka si. Izipt ram ih feh ding cu ṭih aw hlah. Cutawk ram ah na tesinfa pawl cu miphun tum zet ah ka tuah ding. Izipt ram ah nangmah hnenah ka feh ding ih na tesinfa pawl cu hitawk ram ah ka kirter leh ding. Na thi tikah Josef cu na kiangah a um ding," tiah a ti. Beersheba ihsin Jakob cu a pok ih a fapa pawl in an pa Jakob le an fa note pawl le an nupi pawl cu Faro ih a rak kuatmi rangleng pawl parah an toter. Kanaan ram ih an neihmi ṭilva hmuahhmuah le thilri hmuahhmuah thawn an pok ih Izipt ram ah an feh. Jakob cu a tesinfa pawl, a fapa pawl le a tupa pawl, a fanu pawl le a tunu pawl an zate in a fehpi ṭheh. Izipt ram ih a fehmi Jakob ih tefa pawl ih hmin cu hnuailam vekin an si. Jakob ih fapa upa bik Reuben, Reuben ih fapa pawl Hanok, Pallu, Hezron le Karmi. Simeon ih fapa pawl Jemuel, Jamin, Ohad, Jakhin, Zokhar le Kanaan nunau nu ih fapa Shaul. Levi ih fapa pawl Gershon, Kohath le Merari. Judah ih fapa pawl Er, Onan, Shelah, Perez le Zerah. Asinain Er le Onan cu Kanaan ram ah an thi ta. Perez ih fapa pawl Hezron le Hamual. Issakhar ih fapa pawl Tola, Puvah, Jashub le Shimron. Zebulun ih fapa pawl Sered, Elon le Jahleel. Hi pawl cu a fanu Dinah sercih in Leah ih Mesopotamia ram ah a pasal Jakob a hrinmi fapa pawl an si. Leah thawn an hrinmi tefa pawl cu an zaten 33 an si. Gad ih fapa pawl Zepho, Haggi, Shuni, Ezbon, Eri, Arodi le Areli. Asher ih fapa pawl Imnah, Ishvah, Ishvi, Beriah le an farnu Serah. Beriah ih fapa pawl Heber le Malkhiel. Hi minung 16 cu Laban in a fanu Leah hnen ih a fehtermi a salnu Zilpah ih a hrinsakmi Jakob ih tefa an si. Jakob ih nupi Rachel ih hrinmi fapa pawl Josef le Benjamin. Cun Heliopolis khua ih puithiam Potiphera ih fanu Asenath in Izipt ram ah Josef thawn fapa pahnih, Manasseh le Ephraim an hring. Benjamin ih fapa pawl Bela, Beker, Ashbel, Gera, Naaman, Ehi, Rosh, Muppim, Huppim le Ard. Hi minung 12 cu Rachel ih hrinmi Jakob ih tefa pawl an si. Dan ih fapa cu Hushim a si. Naphtali le a fapa pawl Jahzeel, Guni, Jezer le Shillem. Hi minung pasarih cu Laban in a fanu Rachel hnenih a fehtermi a salnu Bilhah ih a hrinsakmi Jakob ih tefa an si. Izipt ram ih an fehmi Jakob ih tefa pawl cu a fapa pawl ih nupi pawl tel loin an zate in 66 an si. Izipt ram ah Josef in fapa pahnih a nei ih curuangah Jakob ih sungte cu an zate in Izipt ram ah an thleng tikah minung 70 an si. Izipt ram ah Jakob le a sungte. Jakob in Josef tong dingah Judah kha hmaiah a thlah ih Goshen in in rak hmuak seh, tiah a cah. A sungkhat pawl Goshen ram an thleng tikah Josef cu a rangleng a to ih a pa Jakob hmuak dingah a feh. A pa a tong tikah Josef cu a pa ih hngawng a kuah ih reipi a ṭap. Cutikah Jakob in Josef hnenah, "Atu cu na hmel ka lo hmu ih na nung ti ka thei zo, ka thi khalle poi ka ti nawn lo," tiah a ti. Cule Josef in a unau pawl le a pa ih sungkhat pawl hnenah, "Faro hnenah ka va feh pei ih ka unau pawl le ka pa ih sungkhat pawl Kanaan ram ih a ummi cu ka hnenah an thleng zo. Annih tla cu tuukhal an si ih ṭilva vulh pawl an si. Atu ah an tuurual le an cawrual le an neihmi dang hmuahhmuah thawn an ra thleng zo a si, ka va ti ding. Faro in an lo kawh ih, 'Ziang hna so nan tuah?' tiih thu an lo sut tikah nannih in, 'Bawipa, kan pu le kan pa pawl vekin kan nauhak lai ihsin tuu kan khal a si,' nan ti pei. Cuticun Goshen ram ah nan um thei ding," tiah a ti. Izipt mi pawl in tuukhal pawl cu an ningsin zawng a si ruangah Josef in hiti ih a simhnak cu a si. Semtirhnak a tumpi 46.